Hello, tuni Kuki News hin vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong igamsung thilsoh ho gasei kit u hitin, chule inam sunga ipan dan ho ahilouva ahile melma hon inam sung uva ngohna jat chom chom abol u le pan alah dan ho hi eiho Kuki chaten jong neokhat heleu hen ti vang hi deium kisa in, hijeh chun hiche chungchang ho hilchetna hin nei u hitin, jan hi thilsoh ho jong chu ina sei tauvin. Hiche Elmun luia kona jong ichan ham khat na Meitei le Tangkhul kithokhom a Kuki chate ngohna jat chom chom bol a themmo chansah tei dinga hi tohgon ana nei uva. Hospital a kijenna nasan gei uva jong hi Kuki tumna hatse tia hi ana dellut uve ti ho jong chu mu ahin, hiche attack kibolna a ZUFK ho ahiuvin, NSCN-IM ahiuvin. Amahon jong hita chu Kuki chate kho hi target abol jing uva hin, tuni a jong chu news ho ahilouleh thuguh kimu dan dungjuia chu ahile amaho kho ho a jong hi amaho jeng jong um ngam talouvin akitoldoh jou keiuvin, tua hi akhonga ding pasal phabep pi bou hi aum tan, numei nunao ahilouva ahile tehse ahanlang ho jouse hi akhosung uva jong akitoldoh tauve ti ahin, gucha del louvin ajam e ti tobang type ahi tauvin. Amaho hi alunggel phatlou jeh uva, amaho lunggel bang hi eiho Kuki chaten jong hin gong khante tia hi kicha jam gam u ahitan. Tuni 16 June 2026 ahin, ahile jan hi a kitongkha ho mi thum, tahchapa thum, Meitei gamsunga ana kipolutna, akijen dinga ana kipolut ho, hiche chungchanga hi Meitei ho hin agel dan uva hi gangtah a dellutna tha peipei ding ti hi alunggel u ahin, Tangkhul ho le Meitei ho kithokhom a chu ana bollut got uva ahile security force hon phatecha ana tin uva, hita chu kinotona um a tear gas ho jong ana kikap khum to uva ahin, ahinla amaho hin tua hi alunggel pau hi akhel kit uvin, narrative chom a hi apei kit uve ta chu, narrative chom tile hen lungthim neitah a hi galbol ding tohgon anei kit uve ta chu, hiche chu ipi ham tile tuletua tahchapa thum hospital a um ho hi i atile damsel a hung kijendoh jongle hiche hospital khelsah louva hi amaho hi akithat thei dem ti pa hi tohgon anei u chu. Amahon hita chu hunam a atha got uva ahile atha theilou phat uva chu tua hi hiche mi thum kiman ho ahilouleh akitongkha ho hi iti lang panga hi lunggel gona government matsah ding kitang den, akitan den theina diuva hi lunggel inei thei diu ham tia hi tohgon anei jing uve ti hi mu ahin, hichea i topic ho hi ahile chun midang jat dang hon jong amu theina diuva chu sappao a hung kijih ji ahin, NSCN-IM le ZUFK in Kuki kho attack ahin bol uvin, hiche Kuki kho attack ahin bolnauva mi thum kitongkha lah a chu mi khat hi Mohun Bagan, het diu ahin, Indian club a dinga amin che loi khat ahin, hichea under 18 a kichem pasal khat jong ajauve. Hiche Kangpokpi District nga thilsoh umna a, hiche NSCN-IM le ZUFK hon attack ahin bolnauva akitongkha mi thum lah a chu tua hi mi khat hi ball kichem, team a kichem ahilouleh club a kichem, hiche ho lah a khat jong jao ahi ti hi iga seinom pen u ahin, ahile amaho hin tuletua hi atup u le adoi u hi ipi ham tile mi thum kijen ho hi thingnoi ahiuve. Amaho hi Elmun luia kona ahipouve. Khodanga kona ahi ti hi narrative chom khat apeu chu. Aban le hiche mi thum tuletua kitongkha a JNIMS a kijen ho hi, RIMS a kijen ho hi, amaho hi thingnoi ahiuve. Hiche ho hi KNFP ahi tia jong hi ngohna abol u ahi. Hiche ho kingoh hen lang hile Indian government in pan hin lan tin, Manipur government in government dan dungjuia chu man hen lang jail a koi hen, hiti hen, khati hen ti chu amaho lungtup hi chu, ahivanga chu hiche ho chu imacha ahipoi. Hiche tobang thil ho chu aumpoi ti hi mu ahin, aban le The Hindustan Times a jong chu, national news a jong chu ivetna hile, amahon jong phatechan hichea hi ahin jih tauvin. Hiche a topic a, i topic uva iga lut masang uvin, neocha kasei be nom chu ahile, i nam sung uva hi mi tampin nangin hiche seiyin, nangin khuche seiyin ti jong hi i um nauve. Ahinla, hiche kiloikhomna umlou, position neilou ho hin thu ijat kisei jongle hin che behseh lou ahin. Ahinla, i gamsung, i nam sunga kiloikhomna organization, i nampin kingapna inei KZC ahin, ahilouva ahile CoTU, ITLF, ahilouva ahile tua HTC ti ho, Kuki Inpi ti ho hin thu asei tengle chun, government het khat jong ahi dungjuia chu, min national news hon jong hiche chu ana ngah lhih jing u ahin, PR ijat um hen lang Kuki chate a kona press release ijat kiso jongle, hiche organization neokhat Kuki chate a dinga tahsan um deu hon thu asei louva ahile chun koiman atahsan lou ahin. Hijeh chun tunia jong hi gave leu chun KZC in claim ahin bol le, tua Hindustan Times a jong hung kiso pai chu. Na, hiche tobang ahi jeh chun masanga patna hiche channel mangcha kana sei ji chu ahile, i nam sunga lamkai ho hin narrative pei dan them u hite, thusei dan, mi le donbut dan hi them ji leu hen, i nam sung hi ong chetchet ding ahin, ahinla hiche ho donbutna ihin pe ji lou teng ule, hi boina hung um ji ahi, tia jong chu kana sei ahin, tua Hindustan Times in jong aseina a chu ahile, hichea teenage ngen hiu chu, kum 20 lhing jong khat bou um hi, ahivanga chu alhangpi a chu teenage a kisim nalai chu na. Hiche teenage mi thum kitongkha ho hi kum 20 val um nailou chu. Kum 20 a pat a noilang ngen ahi jeh a chu, hichea amahon teenage ati uve. Teenage footballer khat jong ajaovin, ama hi Mohun Bagan hiche club a jong hi ana kichem ahi tia jong hi amaho hin thuso ho jong ahin bol uve ti ho jong hi mu ahin. Hiche hi KZC thuphon dungjuia, hita chu mi thum kitongkha lah a Paogoulal Chongloi ama hi kum 15 ana hi laiya, under 18 a Mohun Bagan a jong chu club a, ana football club a hi ana kichem ahi ti hi hoitah a amahon jong national news ho a jong hi ahin so ahin, aban kit a chu hichea iga ve leu hen KZC ho press release bolna ahin, KZC hon press release ahin bolna uva jong hi hoitah in ga ve leu hen, hichea amahon aseina uva jong hi phatecha asei u ahin, NSCN-IM le ZUF-K hon attack ahin bolna uva akitongkha ho tia jong hi amin ho jong jan hi a chu ina sei u ahitan, Genlenmang Vaiphei ahin, aban le Lunlendou Vaiphei ahin, aban le hichea hi Paogoulal Chongloi ama hi tua club ma kichem pa chu ahin, hita chu teenage hi nalai u chu. Hita chu um ahi jeh a chu tua hi KZC in jong phatecha a Meitei ho lungtup pa chu donbut theina dinga hichea hi thu asei u chu. Na, asei u ti chu amahon thingnoi ahiuve, ahilou le amaho hi hiche kho a kona ahipon, mun chom chom kho a kona thingnoi apan jeh uva hichea hung jao ahi ti ahin. Ahinla, KZC in jong donbutna aneina a chu ahile, Leilon Munlui kho a hichea kitongkha chapang thum ho hi milham mai ahi bouve, milham mai mai ahi bouve, thingnoi toh kijop matna ima umpoi. Khat dihset hi Mohun Bagan Football Club ma kichem chapang ahi nalai bouve, tia jong hi hilchetna ahin bolin. Aban le hiche chungchang a hi zillai hon jong clarification phatecha ahin bol uvin. Hilchetna, na, Vaiphei Student Association hon jong hilchetna ahin bol uvin. Khat hi ahile, hita chu hichea mi thum kitongkha ho lah a, khat pa hi ahile IDPs ahin, IDP ho ahin, khat pa hi ahile football kichem team lah a club ma jao khat ahin, khat hi ahile student ahi, tia jong hi, amahon jong hichea hi thengsel a ahin jih doh u chu hichea hi na. Anu kithopi a civil maimai ahi bouve, imacha panna anei poi tia jong hi ama hin asei chu hiche zillai hon jong phatecha a suhthenna ahin bol uve ti ho jong chu mu ahin, aban kit a hi gah ve leu hen Leimakhong Area Chief Organization hon jong hitia chu ahin sei kit u ahin, amahon jong tu chunga Meitei hon hichea mi thum kitongkha ho thingnoi ahi, ahilouleh amaho hi Tangkhul kho bulu a chena uva kitongkha ahi tia ajat chom chom angoh u chu hiche chunga jong hi amahon jong hoitah a ahin seidoh uvin, khat hi student ahin, khat hi football club a kichem ahin, tia hi hoitah a amahon jong hichea hi hilchetna ahin bol kit uvin, hichea hi jat chom chom bol a, ahilouva ahile ngohna jat chom chom bol a, amaho chunga case jat chom chom bolna ding tohgon nei ho themmo jong achan uve ti jong chu mu ahi kit in, alangkhat langa hiche mi gup kithana chungchanga jong hi Deputy CM, Naga langa kona Deputy CM pa jong hin ana seina a chu ahile, hichea mi that ho, mi gup that ho hi KNFP ho ahi tia jong jangkei a angoh kit u hi chu. Hitia chu angoh jeh uva chu tua jong hi amaho ngaidan a chu mi thum kitongkha ho jong hi KNF ho hitei ding ahi, thingnoi hiding ahi. Ipi bola hiche thingnoi ho hi Central Force in kithopina apeh uva, guard abol uva, Meitei gamsunga hiche jong chu Meitei gamsunga hung kijen uva, keiho hospital, keiho gamsunga iti hung kijen thei u ham tia hi nasatah a Meitei hon demna abol u ahin, ahinla ihet diu khat chu hiche RIMS hi Meitei a keu ahipon, Meitei gamsunga eiho ipu ipa te ho ahilouva ahile, inam sung uva leader ho ana chih theilou jeh uva, amaho gamsunga joh hi ana kikoi kha ahi bouvin, hiche hi government a ahin, government in institute a dinga nurse lang ahilouleh doctor lang jil theina dinga chu hiche hospital hi ana koi uva hitia chu ana um ahin. Ahinla hiche Meitei hon amaho private na kisah u ahipoi ti jong hi ihet u ngai chu. Tua hi social media jat chom chom a ve leu chun Meitei ho hin ajat jat asei u chu. Hiche Meitei gamsunga nahung uvin, Kukiland gamsunga hospital nanei lou ham, ipi bola Meitei gamsunga nahung uva, keiho hospital a, keiho tha chimit ding neigot uva, tua keiho gamsunga kijen a nahung u ham, keiho hospital tilou kijen damna ding nanei lou hitam, hiche nakihet u helou ham, ipi bola mi naphin u ham ti ho ahi, ajat jat seiloi kium chu, na, seiloi um chu Meitei ho jong. Ahile, hiche hon jong ihet diu khat chu, min hitia narrative jat chom chom asei ahi, mo tahsan ding ahipon. Hiche hi Meitei in akisem ahipon. Kuki chate jong kipang ahi. Hiche um jeh ahi. Eiho a dinga jong ichan ham khat na contribution um. Eihon jong ichan ham khat na tha ina peh u. Eiho jeh a hiche lai muna hi um thei ahin. Hiche ana kisah ding lai a chu eihon jong ana kipil thei jep hen lang, amaho gam a um thei ponte, keiho gam a um ding ahi ti khat hi boina ana kisem thei hen lang le umlou mai thei chu na. Hiche tobang chu ahin, hijeh chun min narrative war social media jat chom chom a thil ahin sei teng le hin ana mo tahsan ji pou te ti chu kanam mite ho ikiven theina diuva kasei ahi ong. Tua hi social media dung hihen, ahilouleh newspaper ho mangcha a, ahilouleh digital news ho mangcha a hi Tangkhul le Meitei in Kuki chate lhepchat vaina dinga hi ajat jat asei jeng u chu. Hichea mi gup kithat ho jong chu tuni chan gei a thu thip nailou chu ipi jeh ham tile mi gup kithat ho chu tuni chan gei a along jong alah nailou chu. Along alah lou u, aban le postmortem bol hon jong asetna imacha seilou hi chu. Ahivanga chu hiche athilong chu amaho hin hospital morgue a hi asel gu uva, hitia chu asel tup chat uva, tua hi narrative chom khat atheu chu ipi ham tile, mun chom chom a masang laiya drugs a ana kivei ho, Mexican gam a mi kithana ho po lim ho chu athe jah uva, hiche Kuki chaten Milong ho mi gup atha uva, aban le ajite ho amit akanpeh uva, asa aneh asah u ahi. Ti ahi, mi lungthim nat theina ding, mipin apohnat theina ding ahi, narrative war abol u chu. Hiche hi eiho langa chu clarification jat jat jong chu ibol nauve hijongle, khuti tah a amahon amu phah lou jong tampi um ahin, ahinla amahon Meitei pao le mipin ahet thei dinga asei jeh uva chu mi tampi chun ana het thei chu. Na, hijeh a chu atahsan uva, tua hi Kuki chate hin Milong ho chu, apasal ho chu, atahsa ho chu kichen nel nel a, kihonpeh a, ajiteu kineh sah dan ahi, thu um chu. Hijeh a chu ichan ham khat a mipi sentiment jong sang ahi, ti pa chu hetthem na diuva iga sei u ahin. Chule, Tengnoupal langa Kuki Chief Association hon jong, tunia thilsoh ho, Leilon munlui hihen, ahilou vaile kultu a, hiche tobanga NSCN-IM ho le ZUF-K ho panna ahilou le Kuki chate khu aphat chenga hitia hi attack kibolna chungchang a hi themmo ahin chan uve ti jong chu mu ahin phat. Ichan ham khat nunga amaho alet momo a vaigei jep ahitauve. Hijongle, igam inam ipohnatna pau hitia ihung eudoh uva, aning aninga ihung pendoh ji pau hi, imacha hi hijongle, mite imelma ho gel dinga chu, hiche langa jong aum uve, hiche langa jong aum uve, tina khat chu um hi chu. Hijeh a chu, tunia jong hi, Kuki Chief Association Tengnoupal lang hon jong, kultu ahin, ahilou le Leilon munlui ahin, hiche ho a attack kibolna ho chunga hi, NSCN-IM ahin, aban le ZUF-K ahiuvin, amaho hi themmo achan uve ti jong chu ahin phongdoh uve ti chu mu ahi. Tua hi YPA ho a kona thusoh hetsah ahin bolna ho ahilou le, thumna, hetsahna le tepna ti ding ham, hiche ahin bolna khat u ga vekit leu hen. Eiho hi min hitia narrative war jat chom chom bol a ahilou le community chom le community chom khat jong kipunkhom a Kuki chate dou dinga kigongsah um ta. Ahivanga eiho tuni chan geiya eiho community seh seh jong tunia kitoh theilou pa vang hi lungdon um tah khat ahin, tunia hi veleu chun Meitei le Tangkhul jong chu kitoh lou chu ahivanga chu, amaho phatchomna ding ahi ahile chun pangkhom kit jeng u chu na, kilungtoh tah a pangkhom uva Kuki chate ibol kit jeng u chu. Ahivang eiho chu, eiho community a koi chom jong kihilou. Thisan khat, pao khat tho, hitia chu mun khat a chengkhom ho nasan gei jong kitoh louva, mun chom chom a, eima, ei jat sunga ti jong le hen, tribe sung nasan gei a jong hi, eima tribe sung jeng a jong kitoh louna dimset a um pa hi, eiho Kuki chate ilhahsap nau ahi. Tunia jong hichea hi ga veleu chun Kuki nomenclature noiya, sub-tribe noiya Paite ihet diu ahin, Young Paite Association hon jong hetsahna le tepna ahin bolna pau hi veleu chun. Tunia hiche tobanga YPA lamkai a pang leader ho aphat chenga a in alou halpeh na ding le, a in alou halpeh na dinga gihna kibol jinga social media, WhatsApp channel ho mangcha a hitia thuthang jat chom chom ithe uva, khat le khat kinah theina, khat le khat kivetda theina tohgon inei pau hi phamo akisa e ti hi chu. Hichea jong hi Lamka Native Mark 2.0 ti hi chu. Hiche WhatsApp channel hon hitia chu, Paite nam sunga, tile hen Paite tribe sunga, YPA sunga, a chairman pau, a president pau, Lianmonthang Valte, aphat chenga a in halpeh ding, ahilouva ahile, a in suhsetpeh ding, attack bol ding tia tohgon neiya, hitia chu WhatsApp dunga houlimna nei jing ho hi YPA in jong phamo akisa in, igamsung inam sunga genthei hahsatna itoh lai uva, khat le khat kipanpi to a, khat le khat kihuhto ding seh a, tunia eiho le eiho sunga khat le khat attack kibol ding, khat le khat kithisan so ding ti lunggel inei pau hi YPA in phamo akisa in, ahithei ahile hiche ho hi ingah diuvin tepna ahung kibol in, hiche tobanga tohgon nei ho, ami asa jong phatetah a kihe ahin, hijeh chun ahithei ahile phat aum pet in lim u hitin, hiche ho hi thil phalou ibol ho, ei le ei kah a thil phalou ibol ho hi ngau hite tia jong hi hetsahna le tepna YPA in ahin bol e ti chu iga het theina diuva ihin phon u ahin, eiho hi khat le khat kitohmona jing, ahilou le khat le khat kioimona jing, khat nin, i leader khat nin vai ahin hop ma, dihlou tah a vai ahin hop hijongle, i leader chu hil thei ahin, ahilou le athilbol khelna chu sei talouva, kithadoh paipai pa, ahilou le in halhah paipai ding ti ho tohgon inei pau hi iphatmona khat u le ikhantou louna khat u ahin. Tunia chu YPA leader pa in chu kihal tahen lang, ahilou le a in alou chu kisuhmangpeh tale, koi ham avangse ding? Eiho mama ivangse diu chu. Hijeh a chu tunia YPA in aseibe na asei chu ahile, hiche tobang gam boi lai, i gamsung i namsung boi lai a lamkai ding jong kimu jou louva, tunia aman eilamkaipeh uva, Pu Lenmonthang Valte in eilamkaipeh uva, i namsunga vai eihoppeh hi, ama pahchat seh a, ama tha ding mat ding igot uva, in alou halmangpeh ding igot pau hi thilpha ahipoi. Hijeh chun hiche tobang lunggel nei a WhatsApp channel sem a, eiho namsunga khat le khat kitohmona ding seisei ho agangthei lampen in ngau hite, koi nahiu jong kahe nai tia chu thuso ahin bol u ahi ti chu iga het theina diuva ihin sei u ahin, alangkhat langa WhatsApp group mama na TGO Media ti ahi kiminvo a, hiche ho hin ipi asei kit tauvam tile, koi tobang Vaiphei pau he ho chun ana sim leu chun, hichea hi nasimdoh diu ahin, hiche Vaiphei ho, Vaiphei tribe sunga ahi kit tai. Amahon aseinauva chu ahile, Kuki le Naga kiboina a hi kikum hih uvin. Na, kikum hih uvin, injo le nachunga boina tahtah ahung lhung hen lang hile, koiin napanpi ding ham? Napanpi ding koima umlou ding ahi. Hijeh chun thipbeh a um uvin, ti ahin. Tuni chan geiya, Vaiphei kho 50 le ti kihal mang ta. Na, mi ajatel a kithi ta. Ahilouva ahile, tuni chan geiya jong Vaiphei kho target na kium jing. Jan hi lah a kitongkha lah a jong chu gave leu chun ni chu Vaiphei chu la. Na, ahilouleh Litan a ahung kiboi masat pen ni a, hiche tobanga tohset hung toh a kiboipi ho jong chu veleu chun Vaiphei hi kit chu la na le, Vaite hi chu la. Hiche tobang chu ahi, muntina Vaiphei ho chu. Tua Vaiphei kho, Kangvai ahin, ahilouleh Torbung lang ahin, hiche lang ho jong ichan ham khat a Meitei hon isuhsetpi tau chu la. Hiche na chungchon a jong tuni chan geiya Vaiphei jaolou dinga kitim nalai. Hiche tobang lunggel mihem um nalai hi lungdon um tah ahin, ama hi tuni chan geiya hi Vaiphei ho chenna gam chonkha nailou hile kilom in, Lamka sung tilou ahilouva ahile New Lamka a patna chunglang tilou a hi hung sukha nailou dan ahi, hi di dan ahin, noilang mongmong hin mukha nailou, khovel hoitah a mukha nailou hi di dan ahin, athusei dan hi ivetna hile. Hita chu Vaiphei ho kikum hih uvin. Injo le, Kuki le Naga kikah a boina hin toh le chun, ti hi nalai chu. Kitoh jou ta, vannoi leiset in jong ahet, ichanu, inaonu, min deilou bol a eibolpi, akeu tol a min eikai lele pi a, a private part ho jong eithempi ta, ahivanga tuni chan geiya ikitilna pau hi gave leu chun, Vaiphei ho phatah a kigel u ahun e. Hita tuni chan geiya mit hahdoh nailou ho, imit hah phat u ahitai. Tunia Eastern langa kona donbutna hung kit chu Eastern Vaiphei kiti, hiche langa kona hiche TGO ho lekha thot u chu, hiche va hi na, TGO media ho lekha thot u chu. Explain nahin bolpeh uvin. Hoilai a chu Vaiphei kikum lou dinga nasei u ham, ahilouleh ipi thu a nasei u ham. Na, ipi lang panga nasei u ham. Explain nahin bolpeh uvin. Tuni chan geiya Eastern langa Kuki chate, Vaiphei kho ijat kihal lha hitam. Vaiphei chate ijat thi hitam. Jan hi lah a kitongkha ho jong Vaiphei ahin, tua jong Leilon Vaiphei ki attack jing ahin, ahileh hoilai a chu Vaiphei jao hih in ti ham. Na, hoilai ho chu Vaiphei a, hoilai ho chu Vaiphei hilou ham. Hiche chu hilchetna nahin bolpeh uvin, ati u chu. I vetna hileh, eiho tribe le tribe khat sung jenga jong hi boina asan dan hi, i ngol thei dan dan u hi. Ahi chu la kisei hen lang hileh, na ngol e kiti la koima chan ngainom i um lou diu ahin, i ngaima soh kei diu ahin. Koima chan i ja nom lou mai thei u ahin. Ahinla, tunia kasei nom chu, ka nam mite ho, eima lhengkong ding bou vet ding ahipoi. Nampi lhengkong ding vet ngai ahi. Nampi makho ding vet ngai. Eima makho keuseh kivet ngai poi. Tunia nangin hichea najat nanam chanpi ijat ham khat genthei thoh a, vannoi leiset in apohnatna, tuni chan geiya i melma hon jong apohnat pen u chu, Meitei ijat thitam, Tangkhul ijat thitam, PM pa, Indian PM pa, Prime Minister pa, kamchang khat jong asei pon, Kuki chate athi jong hilou. Ahung, akeu tola lam ahung kijotsah ahile, Modi nasan jong ahung hamdoh e ti chu. Modi nasan gei in bon ana mu phat a. Tunia hichea TGO Media tia lamkai kahi tia panla ho, ahilouleh hichea thu hin jih ho, Naga le Kuki kikah a Vaiphei pang lou dinga thu hin seina lai ho kigel phauvin. Naboi ni le koima chan napanpi lou ding ahi. Tunia nangho, Naga ho toh nakijop uva, Naga ho toh kikhut jop ma, Naga ho thunoi noiya naum uva, Naga ho toh kakijop me nati uva, Vaiphei kikum hih in tile, Vaiphei kho ho chu hin nungtun doh tauvin ho. Na, hin nungtun doh tau, ahilouleh tua Naga ho natoh kha jing ho khu, Vaiphei ho khu ho khu, tongkha hih uvin. Keiho Vaiphei kahi uve, Kuki kahi poi. Ahin toh kha louna dingin, nasei thei le sei tang o. Nasei doh jou ahile, Vaiphei in jong kitahsan hih ta. Tunia Vaiphei sunga Kuki pom mi kidimset ahi. Tuni chan geiya akisemthu nomenclature jat jat ho hi Vaiphei in kipom lou ahi. Vaiphei Kuki a kona hung kikondoh ahin, Kuki sub-tribe lah a Vaiphei jong khat ahi ti hi Vaiphei nam pumpi kilolna VPC in jong phondohna anei a, tuletua jong KZC a leader jeng jong hi Vaiphei ho kihi ahin, hijeh chun ahithei ahile, hiche tobang narrative semna ding le eima namsung boina semna ding bouva hi WhatsApp channel ho sema, group chom chom sema, hitia hi ijat chanpi douna dinga galbol phat ahipoi. Eiho le eiho kikah a boi phat ahitapoi ti jong hi avela kaseidoh nom kit in ahi. Aban le achaina dingin khat gasei leng. Tunia chu police hon khamna thei a kivei ho ana man uve ti ho jong chu mu ahin. Amin ho jong hichea kitahdoh in, avel in hin simdoh da jeng u hitin. Ahinla hiche ho hi mi jousen social media imu diu ahin. Hiche kahin tahlona pen le kaseinom pen chu adang ahipon, kanam mite ho ikhah phat u ahitai. Tunia hi nangin kagamsunga ken kaneh lou pou le nati a, drugs a nakivei a, hiche thil phalou tahtah najoh a, mi chate nanehsah, nanehsah a, mi chaten ahin neh, ahin neh uva, achaina le nang thil, nang lo, mantam tahtah nachoh ho, ahin guh teng ule, jep kit a nanung jep kit jiu. Hiche ho hi kigel phauvin. Leiset chunga hi life is rotation. Na life chu rotate na chi chu. Tunia nangin thilpha nabol ahile, phat khat le min jong nachunga thilpha abol ding ahi. Ahinla nangin thilse nabol le, phat khat le midangin jong nachunga thilse ahin bol ni um ding ahi ti pa hi nakihet ngai ahi. Nangin khamtheina nabol a, van mantam tahtah a nachoh a, mi genthei, mi hahsa ho khamtheina a addict nalhahsah a, ahung addict teng ule amahon jong hiche ho chohna ding ahiloule, hiche ho ngaichatna a chu navan nathil ho ahin guh teng le jep kit a nana jep kit ji na. Jep kit a kijep kit ji, aban le hiche ijep ho chu ahung lunghan teng le thingnoi a hung lut uva, eiho chung mama a demand hung kit chu. Na, hiche geldoh ta, thil ijakai hi rotation a chi chu. Alunghan a demand napeh lou teng le nahin tha kit nalai di chu. Hiche chu katoh ga kaneh ahi, nati ngai chu. Naki accept ngai chu. Hiche tobang hi tua hi inam sunga um chu. Tuletua jong hi Kangpokpi, Lamka, Moreh, hoilai hijongle kahepoi. Hospital, private na, thupi tahtah tungdoh hite ti jongleu hen, atungdoh lel ding koima umlou ahi. Ahivanga ipi bola tunia, Kuki gamsunga hospital thupi tahtah ahiloule, mall thupi tahtah, in building hoi tahtah, ipi bola tuni chan kisadoh lou ham? Sum inei lou jeh u ham, ivaichat jeh uva kisa lou ham? Hilou ahi kanam mite ho. Demand ding kichatna jal a koiman asah lou ahi. Tunia Kukiland gamsunga in building song nga tun sanga chu min Guwahati dunga flat khat akichoh jongle tong kisa mama chu. Ajeh chu gamdang, mundang, state dang ho ahi, eiho sung tobang ahi, demand umlou chu. Eiho le eiho ikisot nem bang uva hi, gamdang state dang ahi umlou ahi. Mundang jat dang ho lah a hi ga um le chun na thu vang che lou mai thei ahi. Ahinla na thilbolna chunga, na in kisahna chunga chu koima chan demand jong bol pon tin, koima chan jong na hin suboi lou ding ahi. Hijeh a chu Kukiland a in mun sano, in mun neilou hon jong gamdang mundang a in mun akichoh uva, in hoi tahtah akisah u chu. Na, eiho gam a chu in hoi deu khat ga sang e tia, in building ni, song ni i ga sah ahi jongle, hichi jong chu i dei banga kisadoh man lou. Ajeh chu ipi jeh ham tile, lakh 5 a lutna dinga chu lakh 2 tobang chu demand a sum kipe mang ta chu. Akipe mang le i kharsa ding chu lakh 5 ahi chu. Lakh 5 suhlutna dinga chu lakh 2 a demand ei kilahpeh ta ahile, lakh 3 a chu iti nasah ding jat chu nasahdoh ding. Hichi chu hithei lou. Na, hichi jeh hi chu. Ka nam mite ho, i het diu, i gamsung u hi, eiho chu i boina khat u hi, thingnoi khat chu phamo i sah ahile, hichi suhmangna dinga chu thingnoi phu chu. Hichi i phu uva ahile, thingnoi ni um ta chu. Ahile, hichi teni chu ahung kilungtoh lou teng le khat hin, khat lang a hin panpi le. Hichi chu alung ahung kitoh kit lou teng le, hichi chu khat a kona hung jamdoh kit na, thum kisoh kit ta chu. Thum a kona chu li, li a kona chu nga. Na, hichi tobang concept i nei u chu, eiho hi lunggel concept i nei u chu. Hichi tobang concept i nei pau hi i dalhah diu chu tunia. Houin a i ga kikhop ma, i pastor pa toh i kinah jeh a, hou dang khat kibel jing. Ahilou va ahile, chairman khat hi a, ama chairman na a, hou dang khat toh kitoh lou jeh a, hou dang khat bel jing. Ti ho bang na, missionary natong a ga che che a, a houin a in semphat ding ham ti ahile, ama Bible ga jilna chu mission chom, a jilna chom, doctrine chom ahung hi phat na, a chom langa houbung chom khat hin phu jing. Hichi missionary a chena langa kona mission chom khat ahin pohlutna, i gamsunga mission tampi um ho lah a, hichi ho lah a jong chu bel nom louva, mission thah beh khat ama letna ding deina a, ama vaihop themna ding deina a, ama thu thu a chon ding deina a, houbung jong i dei dei a i pei u chu. Eiho. Na, hichi Kuki chate sunga i khel tokah uva, i nam sung uva, lungmonna, lhamonna jong um pon tin, khat le khat kingailutna jong lhasam jing ding ahi ti chu, ka nam mite ho henga ka ga seidoh ahin, aban le, achaina pen a hin vel sei ing katin, tu le tu a hi Meitei le Tangkhul ho hin hichiva tahchapa mi thum kijen ho jong hi itobang narrative bol a kitan den sah ding ham, ahilou le iti tha thei ding ham ti lunggel anei uvin, pan ala jing uvin, tu a jong hi nasatah a mun chom chom a hi meeting anei jing u ahi ti ho jong hi mu ahin, hijeh chun ka nam lamkai ho i kichih thei uva, phatetah a government henga safe tah a i gamsung ahung nunglut kit na diuva jong hi tepna i bol diu ahi ti jong hi ka ga sei thei hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngai ho jouse na chung cheh uvin ka kipah in, abonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.